Section 6.1 Hello and no. Salve a tutti e benvenuti nella sezione 6.1. In questa sezione facciamo i verbi modali ed il verbo piacere. Cominciamo. I verbi modali o i verbi servili or modal verbs are used to express necessity, possibility, wish, or ability. Just like in English, in Italian, modal verbs are used in combination with the second verb. Modal verbs in Italian are potere, volere, and dovere. Let's see their conjugation. Potere, to be able to, can. Io posso, tu puoi, lui, lei può, noi possiamo, voi potete, loro possono. Per esempio, posso entrare? May I or can I come in? Or the negative form, which is just adding non in front of the verb. Luca non può arrivare al lavoro in tempo. Luca cannot get to work on time. Then volere, to want, to wish. Io voglio, tu vuoi, lui, lei vuole, noi vogliamo, voi volete, loro vogliono. Per esempio, vogliamo mangiare la pizza. We want to eat pizza. Or negative form. Non voglio andare a Roma. I don't want to go to Rome. And the third modal verb, dovere, which means to have to, must, or ought to, sounds like this. Io devo, tu devi, lui, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete, loro devono. Per esempio, dovete imparare l'italiano. You need to learn Italian. Or, non devi andare a scuola oggi. You don't have to go to school today. Allora, the formula is modal verb plus another verb in infinitive, which is verb ending in are, ere, or ire. Io devo andare. And that's it. Facilissimo. Piacere. Piacere can be noun, meaning pleasure, favor, and it can be verb, meaning to like, to be fond of, to please, to love, to enjoy. If you want to say, I like something, you'll say, mi piace. For example, mi piace la pizza. I like pizza. This mi is shorter version of a me, meaning to me. Literal translation of the verb piacere is to be pleasing to. So, mi piace la pizza is pleasing to me. If the noun that is liked is in plural, we shall use the form piacciono. Per esempio, mi piacciono le canzoni italiane. I like Italian songs. You like is ti piace. Ti piace la pizza. Or ti piacciono le canzoni italiane. He likes is gli piace or gli piacciono. She likes is le piace, le piacciono. This is the form we use for forma di cortesia as well as always. We like ci piace or ci piacciono. You like vi piace or vi piacciono. They like is gli piace or gli piacciono. Yes, just like with he. If you want to use a verb, not a noun,
the verb will be in infinitive. Per esempio, I like to talk or I like talking will be mi piace parlare. He likes to walk or he likes walking. Gli piace camminare. One more thing. If you use a personal name of somebody that likes something, in Italian you have to use the preposition a. A Luca piace dormire. Luca likes to sleep. A Maria piacciono le fragole. Maria likes strawberries. Alla prossima.